көктем сені көріксіз деп мінедім, қыс соңынан келмесе деп жүредім. Терезеге қарап тұрып тым ұзақ езіледі жүрегім. Сонау көктем есімімді наз қылдым, күдімдетіп біраз өлең жаздырдың. Жанға жара түскен шақта жалғыз сен кінәлі де жазғырдым. Гүлім, нұрым болды жанға дәру мың, қайырымы болушы еді әрудің. Қазыңа да көкке ұшпас ғашықпын, сазыңа да зәрумін. Маңдайымнан күн сүйгенде еремей, қу жанымды қайғы жепті жегедей. Алдап тұрды аты жоқтар не дейін, арбап тұрды менікей. Көктем айы сен де тудым, сен деген ұшар ұшар мүмкіндігім енді кем. Жақын күні бір ататын терекке терезеңнен телміремін.